Niin. No niin. No kuule, hoiamme sidet. Mä rein tällä elistä tuolla. Mutta me olemme mykyk elistä, me hoiamme sidet. Tule, tuli tule. Toi, tjau, thank you.
Siin oleks hea lasta mõnuga ühe lasta, aga praegu on jahe tuul, mõtlen peaks jakki äkki peab vajama. Oi kui hea oleks panna praegu siin. Vahel on vaja kaifi taga lihtsalt vaikselt vuriselt. Jahe on, paame jääki selga. Sealt teab välja vaistma, mis siia on see seksiks. Panna särk üks. Ilusti. Mees peab alati seksiks olema. Läheme edasi.
Thank you.
tutikas asfalt.